Afañelos, esta gaige yu' Guam. Yaya yu' lao sen magof na hu bira yu' tåtte para i tano'-hu. Siempre bai estoriåyi hamyo mås put i hinanao-hu para Guam lao fine'nena, bai hu deskånsa. Buenas yan saludu para todus hamyo guenao huyong, guåhu i amigon-miyu, i che'lon-miyu, yan i besinon-miyu, as Cody San Nicolas Lizama. Gof magof yu' na gaige yu' guini na hu kuentutusi hamyo gi mismo tano'-ta, gi halom i Pasifiku na tåsi. Gi ma'pos na biåhi na hu po'lo gi YouTube un blog, hu kuentusi hamyo gi anai estaba yu' giya Keesler Air Force Base, Mississippi. Dalai na esta unos kuåntos meses maloffan desde i uttimo na video-hu, ya put enao na rason dispensa yu' na gof åpmam na tiempo maloffan gi entalo' i dos video-hu. Bula masusedi ya asta på'go masusesedi gi lina'lå'-ta. Yanggen manmagof hamyo, nå'i yu' unos kuåntos minutos para hu kuentusi hamyo didide' put håfa masusedi desde Disembre na mes, anai estaba yu' Mississippi. Esta en tingo' na mana'eskuela yu' giya Keesler Air Force Base, put para hu eyak i para che'cho'-hu gi militåt. Pues, mafa'nå'gue yu' put i computer. Bai sangåni hamyo na ti gof malåte' yu' gi kosas computer pat technology, lao hagas malago' yu' umeyak sa' impottånte siempre tiningo' computer gi manmamaila' na tiempo. Sa' impottånte lokkue' i technology gi lina'lå'-ta gi todu manera. Todu gi lina'lå'-ta på'go maninefefekta ni technology yan computer. Yanggen guaha håfa malago'-mu gi McDonald's, guaha un computer ni chumuchule' gi nagao-mu. Ancha kåsu na ti un tungo' i ineppen un kuestion, buente siña un sodda' i ineppe gi internet. Yanggen guaha che'lu-mu gi sanlagu ni ti un lili'e' para åpmam na tiempo, siña hamyo makuentusi gi computer. Pues, enao mina'gof malago' yu' tumungo' mås put håfa masusesedi gi halom este na computer. Sa' maolek este na ramienta para u chonnek mo'na i taotao-ta gi meggai na manera. Pues umeskuela yu' desde Septembre asta i Febrero na mes, put i kosas computer. Bula ineyak-hu lao gi tutuhon ti klåru håfa hu estudia lao sigi adumidide' klumåru, ya hu eyak mås håfa taimanu macho'cho' i computer. Pues guihi na tiempo, nisisita hu gof atende i inestudiå-hu, put para hu påsa todu i klås-hu, ya hu bira yu' tåtte Guam. Lao anai hu na'funhåyan todu i eskuelå-hu, guaha chumochoma yu' para bai bira yu' tåtte Guam. Un test ni mafana'an Security Plus. Åntes di un chule' este na test, ministet un estudia 6 meses, ya ma rekomenda na 2 åños hao macho'cho' gi technology. Laña, kao un tingo' kuånto semåna ma nå'i yu' para hu fanestudia para este na test? 3 semåna ha'. Ai adai. Mampos bula materiåt ni debi di hu sen estudia para hu påsa i test, i Security Plus. Pues sumåga yu' gi halom kuåtto-ku, umestutudia. Guaha na biåhi anai sigi yu' di manestutudia, maleffa yu' chumocho, ya gi gunu hasso na esta i oran sena, esta mahuchom i sagan chumocho. Lao ti enao mås umestototba yu' na i stress yu' mås umestotba. Ai na stress. Para 3 semåna ti maolek i maigo'-hu sa' chacharinasu yu' put i test. Guaha na biåhi na makmåta yu' gi tatalo' puengi, ya mampos malinek i ilu. Ya guaha entre manemigu-hu ni mangekemutta sa' put i test. Lao en fin hu påsa i test ya ma sedi yu' bumira tåtte gi tano'-hu Guam, gracias a Dios. Ai adai, mahålang yu' ni tano'-hu, ni familiå-ku yan i lina'lå'-hu guini gi islå-ta. Håssan na hu li'e' i tasi giya Amerika. Guaha na biåhi na mahålang yu' ni minaipet-ña i tano'-ta. Pues, dispensa na esta åpmam na tiempo desde ma'pos na video lao malago' yu' na en tingo' håfa i rason na ti mamegga yu' video siha gi YouTube. Para på'go si Yu'os ma'åse' ni tiempon-miyu ya asta otro biåhi. Adios. Sa' på'go manhihita. Fa'nu'i guinaiya. Sa' på'go manhihita.